ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yit lĕ biă kơ ană ƀôn sang ta hmâo tui duah kơ tơña kơ bruă laih dơ̆ng ră anai lu ta kơ ană tring plơi pla ƀôn sang ta anih tring lŏn čar tơpơngư ta dih kơ anih tring huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Yua anŭn tơlơi ƀuh ră anai lĕ djŏp kwar tăm yơh kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu ƀu brơi ôh đaŏ tŭ kual hơjăn. Anŭn jing hrơi tơm brơi ñu hmâo pơhiăp brơi, ruă ruê brơi kơmơi kiăng ruă ruê hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi đaŏ. Yua tơlơi đaŏ hơnai lĕ kơnuk kơna Yuan lĕ tơlơi đaŏ ƀu dưi ngă bruă, ƀu dih ƀu dưi gum gôp hăng tơpul sat ôh ñu lĕ. Lơdah tơlơi đaŏ ƀu hmâo kơnuk kơna ƀu brơi ôh tơlơi đaŏ anŭn ñu jing mă krư̆. Anŭn anai ană ƀôn sang Đêga ta hơnai lĕ rŭng răng pơmă ƀơi anih tring huyện Phú Thiện hmâo tlâo dŭm kwar. Ñu hiăp gŏ kơ tơlơi đaŏ, kiăng lui hĭ kơ tơlơi đaŏ. Tơdah hmâo tơlơi đaŏ, khŏm hmâo anăn hăng tơ ñu kah, ñu yap hmâo tơlơi đaŏ. Tơdah ƀu hmâo anăn ƀơi ñu, đaŏ pơ sang, đaŏ pơ hmua, đaŏ pơ čư̆, ăt ñu mă mơ̆n. Tơ anŭn anai ayŏng adơi plơi pla tơña rai kơ mơi, Yuan mơi kiăng ruă ruê kơ tơlơi anai mĕt wa ayŏng ƀôn sang ah. Abih bang bruă ta ih ƀuh, ih thâo, tơlơi hơdip Yuan lĕ, ñu ƀu brơi ih đaŏ ih dih ôh. Tŭ ih thâo, ih pô abih bang mĕt wa plơi pla. Kiăng ih kiăng đaŏ ih dih. Ih khŏm tŏng ten ƀơi anăp ih, ih anăm lăng kơ bruă kơnuk kơna. Kơnuk kơna, ñu bruă ñu lŏn ala, tơlơi phiăn kơ ñu, ñu kiăng gŏ. Yang sat ră anai pă yang sat ñu dŏ, yang sat ñu dŏ ƀơi mơnuih soh sat. Ƀing mơnuih ƀu thâo krăn Ơi Adai. Ñu git gai abih ƀing kơnuk kơna ƀu thâo krăn Ơi Adai, ƀu thâo kơmpŭ Ơi Adai. Tơlơi anŭn ñu git gai ñu pơgŏ abih bang. Tơdah ƀing ih ƀu thâo răng ôh, mông anai yơh tơlơi đaŏ. Jing ba nao tơlơi kơnăm mơmŏt. Anăm pơmĭn ôh lĕ tơlơi đaŏ, lĕ kơ ta đaŏ, ta lu ayŏng adơi ƀôn sang ta kơ hiăp hăng mơi ƀuh ta anai kơnuk đaŏ Ơi Adai đôč bĕ. Bruă kơđi čar, lĕ wơ̆t Ơi Adai, Ơi Adai thâo mơ̆n ta. Ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn tơdah hlơi ñu pơhiăp tơ anŭn brơi ih lăng wơ̆t ih răng yơh. Ñu či ba ih mơ̆ng tơlơi hlŭng lăm. Yua hơget kâo kiăng lĕ tơ anŭn lĕ. Ruă ruê lu mơnuih ră anai hơnai thâo tơlơi đaŏ biă mă. Črăn dlan, hră pơkŏp phrâo, hră pơkŏp đăp, ñu thâo yơh lu. Samơ̆ ñu thâo lu hiư̆m pă, ñu mă tơlơi thâo lu anŭn pơlŏm hĭ tơlơi ñu ƀu thâo dơ̆ng. Hrăm pơhiăp Ơi Adai ƀu hmâo soh ôh, sa tơlơi yôm, samơ̆ hrăm pơhiăp Ơi Adai lĕ brơi thâo rơbat, tơpul lĕ djă dêh. Ƀu djơ̆ ih lĕ ih hmâo bằng cấp laih tui hluai ih kiăng djă, ih đĭ čư̆ tui dŏ plông hmâo, ih khŏm kiaŏ tui kơ bằng cấp ta mơ̆n, tơpul hmâo tui djă dêh anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi đaŏ mơ̆n ƀu hmâo phara lĕ mơ̆n. Yua tơ anŭn yơh tơlơi anai, tui kơnuk kơna Yuan anai ƀuh. Tui gah plơi Tơmŭn, laih dơ̆ng plơi Plŏk, laih dơ̆ng plơi Čơning, plơi Măng, plơi Thai, laih dơ̆ng plơi Tlung. Lu plơi mơkŏn, plơi Kem Lian anai ƀuh. Ñu plư tơlơi đaŏ, pơgŏ tơlơi đaŏ anai, kiăng đaŏ lui abih đaŏ kual hơjăn, kiăng mŭt đaŏ kơ ñu. Anŭn tơdah tơm ƀing tơpul ƀu đaŏ mŭt ôh tơ ñu, ñu či mă krư̆. Kiaŏ tơ tơlơi phiăn, Đảng Cộng sản ñu hmâo laih, tơm biă. Anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang mĕt wa khua mduôn ƀôn sang, brơi tơ ih ƀuh, laih dơ̆ng ih thâo kơ wah ră kơ ñu ngă. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh tơlơi đaŏ kơ ih đaŏ ih tlaih ih kâo. Yua dah ƀơi rơla ih đaŏ, ih khŏm hmâo bruă mă kah ih tlaih. Hơget bruă ngă ră anai, tơpul ră ngă hmâo pơtê brơi ƀơi mơi pơmôtô biă ƀơi ngă ƀôn sang thâo. Hmâo pơtê ih thâo tơdah phŭn, dah pơdai. Phŭn ñu ƀu hiam ôh hiư̆m pă, boh ñu hmâo boh mơ̆. Ñu hmâo boh anai mĕt wa. Ta pla pơdai pla kyâo kơ ta răm sĕ mơ̆. Ñu hiam phŭn kah, ñu hmâo boh ñu hiam. Phŭn ñu ƀu hiam boh kăn hiam mơ̆. Yua kơ tơlơi phŭn, drơi jăn asar anai. Tơlơi đaŏ ta hmâo bruă ngă ôh. Ta kơ iâu laĭ Ơi Adai yơh. Hiư̆m pă. Hmâo mơ̆ mơnơ̆ng ƀơ̆ng ta. Ih khŏm hmâo bruă mă. Yua dah ih hơdip lŏn ala anai, ih khŏm hmâo bruă mă. Yua anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam hơră anai ñu huĭ biă mă kơ tơlơi ih ƀu mŭt tơpul hăng ñu. Laih dơ̆ng ñu huĭ ih thâo gum gôp, huĭ ih thâo ƀuh bruă kơđi čar. Tui Đảng Cộng sản Việt Nam ih ƀuh. Ñu ƀu rai đaŏ kơnơ̆ng đaŏ, kơnơ̆ng đaŏ kơ bơngăt anai yơh. Laih dơ̆ng kăn dưi ruai kŏt pô dih pô anai lĕ. Ih ƀuh. Yua hơget lĕ ih dưi ruai kŏt pô dih pô anai. Yua hơget Ơi Adai ñu dưm laih pô phat kơđi. Mơnuih tơ̆ng mơnuih. Anŭn anai lu ayŏng adơi plơi pla ta ñu dŏ ču ču jơlan ñu lĕ anai. Ƀing ih anăm hĭ mă tơlơi soh arăng ôh. Ai ñu jao kơ ñu Ơi Adai bĕ, ñu Ơi Adai bĕ. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn anai brơi rĭm rin mông, brơi ta pơñen kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Anŭn anai pơhmô ta hmâo klâo čô, hmâo sa čô soh. Ta lĕ ƀuh ñu anai jao Ơi Adai bĕ. Anai ñu djơ̆ mơ̆ Ơi Adai mơ̆ng ngŏ dih trŭn dih lĕ črâo brơi ih anai soh anai anŭn hmâo mơ̆. Hmâo. Ơi Adai brơi mơnuih tăm mơnuih. Pô phat kơđi mơsĕ mơ̆, mĕt wa jing ƀôn sang ah. Yua kơ Ơi Adai brơi khua plơi, lĕ Ơi Adai pơdưm brơi kơnuk kơna. Ơi Adai brơi kơnuk kơna kiăng wai lăng mơnuih tơ ƀôn sang. Samơ̆ kơnuk kơna ñu ngă bruă ƀu djơ̆ hăng kơnuk kơna ñu lợi dụng ƀu pơhiăp Ơi Adai anai yơh, hiư̆m pă. Pơlăm hĭ ƀu brơi đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Anăm pơmĭn ôh lĕ mơ̆ng ƀu hmâo Ơi Adai, hmâo Ơi Adai sa lui tơm tiap kơ ñu. Samơ̆ ñu ƀu yua hăng Ơi Adai ôh, ñu yua hăng tơlơi kơnăm mơmŏt lĕ, tơlơi mplư. Jing yua hăng tơlơi yang sat pơlăm abih bang pô đaŏ Ơi Adai. Anŭn rĭm plơi rĭm kwar anai brơi ih răng. Tơlơi đaŏ hăng Yuan anai. Yuan ñu kiăng ih đaŏ kơ bơngăt đôč. Samơ̆ ih pơmĭn lăng, tơdah ih sa đaŏ bơngăt đôč kơ tŭ yua ih hơdip lăn ala. Anŭn yơh tơ ƀôn sang ah, tơlơi abih bang bruă kơ tơlơi mơtŭm klông kơmơi yơh tơlơi brơi ih mưn hăng thâo klă. Tơlơi đaŏ anai hrơi tuč lăn ala laih. Tơdah ƀing ih ƀu pơñen ôh, lu mơnuih đaŏ. Ơi Adai ñu hmâo mơtă kơ lĕ rĭm čô abih bang ta thâo ta đaŏ sel đôč yơh, samơ̆ tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ôh Ơi Adai, Ơi Adai tlaih ôh. Pô hlơi ngă tui. Ñu tlaih. Či ƀơi ta ngă tui mĕt wa. Ƀu djơ̆ ôh ih ngă sang jơnum prong ih hmâo Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ih hmâo mơnuih lu ih hmâo Ơi Adai. Ƀu hmâo ôh. Ih hmâo Ơi Adai ƀơi bruă ih ngă. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo bruă ngă. Lơgơ̆t bruă ngă. Ră anai. Anŭn tơlơi bruă ngă ta hơdip hiam anai. Thâo gum gôp anai, thâo djru ană ƀiă sang anŏ kơnung djuai ayŏng adơi ayŏng gah. Dêh dram gơnam. Anŭn kah ñu thâo đĭ piar. Anŭn kơ pơhmutu mă ƀiă đôč. Ta đaŏ grŏp hrơi juh. Ta nao sang jơnum ta pơyơr. Ta thâo mă pơyơr anai yơh. Anŭn ih thâo ih pơyơr hăng Ơi Adai. Ih lĕ. Samơ̆ ƀing djă akŏ ñu mă ngăn nao pă ñu bia. Ană ƀôn sang Đêga ta dŏ anai lŏn čar Việt Nam. Thâo ƀu thâo. Yua hơget kơ mơi kiăng rŏ wai ñu ƀu thâo. Ñu thâo ƀuh ôh ƀing kơnuk kơna anŭn lĕ prăk anŭn lĕ ñu bia či ñañ ƀơi ñu bia. Ñu bia tŏng lĕ hội ñu dih, lĕ bia tăp năng ñu bia čem ling kơhan lĕ. Hơnai lu lŏn čar Việt Nam Đêga ta hơnai rơmơn pa sang dŏ kăn hmâo. Mhao, leh dơ̆ng lŏn ngă hma kăn hmâo. Ñu ƀu mĭn ôh anŭn. Pă ñu tŏ, ñu tŏ tŏ nao prăk kơ ƀing kơ an ninh ñu dih dih. Ƀing khua ñu dih. Ƀing ngă kơhan, ƀing ngă sang, kơhan ngă sat anŭn. Ñu mă prăk sang jơnum tơ anŭn mơ̆. Kiă kriê ƀing tơpul đaŏ anŭn mơ̆. Čăm piêng ƀing tơpul đaŏ, mă krư̆ ƀing tơpul đaŏ, prăk blan ta pơyơr rĭm hrơi juh. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơ kơ ta mơi tui ră anai mơi đuaĭ pơ Mi, đuaĭ pơ Thái, đa đuaĭ pơ Mi. Kơ mơi kiăng tơlơi đaŏ, hăng tơlơi gih gal kual hơjăn, ƀu kiăng ôh tơ mŭt hăng tơpul Yuan. Mrô sa kơ ră anai kơ mơi tơlơi đaŏ, tơlơi rơngai hơjăn, hiư̆m tơlơi rơngai hơjăn, tơlơi rơngai hơjăn kiăng tŏng lĕ hội ta pô. Kiă kriê kual hơjăn. Tơ anŭn mơi tui duah. Mrô dua, kiăng lŏn ala kiă kual hơjăn, ƀu kiăng mŭt hăng Yuan tơ ôh. Sui thun leh, ta djai yua kơ Yuan. Yua anŭn mĕt wa. Ta anăm čruk čơlen ôh, ta lĕ ƀuh ta ƀuh hiăp Ơi Adai sa đôč lah. Yuan msĕ, anăm msĕ. Ha sa yơh, samơ̆ ta anăm pôl ta lĕ Ơi Adai ñu hrih jing, yua hơget Ơi Adai hrih jing lĕ. Čim kô̆, čim jŭ. Anŭn yơh. Djăp hlô mơnơ̆ng ñu hmâo mơdê mơdrŏ pha tơpul, pha tơpul. Ñu khŏm hmâo tơpul, samơ̆ lŏn ala ta pui ƀơ̆ng kơmpit, lŏn ala dih tơ, tơpul khŏm hmâo tơpul gơ̆. Anai ƀu hmâo ôh, ƀu hiăp Ơi Adai sa yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, abih bang ta nao mŭt ta ƀu kiăng tŏng lŏ, nao mŭt tŏng lŏ hội Yuan anŭn. Prăk mơ̆ng Yuan tuh nao kơ Yuan mơ̆n. Leh hơget bruă anai dih, ñu mă bruă pơ kơ Yuan, ƀu mă bruă pơ kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Yua anŭn tơlơi kâo ruă rơwe hăng tơlơi ruă mơtă mơtăn hăng ană tring ƀôn sang anai lu mơnuih ƀing mŭt tơpul Yuan ñu hil kơ mơi. Samơ̆ mơi ƀu ngă ôh, samơ̆ ih pin pơñen lăng abih bang bruă. Tơlơi đaŏ hơget jing. Tơlơi đaŏ ta kiăng pơtlaih mơ̆ sa rơhă, ƀôdah ta kiăng pơtlaih sa bơngăt. Anai ñu tơ kâo pô, tơdah kâo lĕ ôh kâo đaŏ kâo kiăng pơtlaih sa bơngăt đôč. Hơget tŭ yua kâo hơdip lŏn ala anai. Ai djai hơget tơ nao bơngăt dih kơ tlaih anai yơh. Hơget ta kiăng pui ƀơ̆ng. Hơget ta kiăng čoh hma. Anŭn mơ̆n ƀă. Ta ƀu kiăng ôh, mơ̆ng lĕ đaŏ, mơ̆ng đaŏ anŭn kiăng đaŏ tlaih bơngăt anŭn djai gơ̆. Ĕp hrĕ thơ rôt hĭ kuai gơ̆, ƀôdah hiư̆m pă djai gơ̆, gơ̆ nao pơ bơngăt nao pơ Ơi Adai, đaŏ pơ Ơi Adai. Anŭn yơh. Anŭn anai tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo mơ̆ng asar truh pơ bơngăt. Asar ih hiam, bơngăt ñu ih hiam. Pơ asar ih ƀu hiam, dŏ soh sat lŏm ta hiư̆m pă. Anai ñu bơngăt ñu, ta ñu tlaih ƀu, ƀu tlaih ôh. Tơpul hmâo pơdai ih ngă pla kơtor, kơtor ih ƀu hiam ôh phŭn ñu anai ñu boh hmâo boh, ñu hmâo boh ôh. Ƀu hmâo phara lĕ mơ̆ mơnuih ta. Yua anŭn Ơi Adai brơi rĭm čô kơ ta brơi ta thâo pơhiăp pơhiăp Ơi Adai. Mơi thâo mơi ruă ruai anai ñu lu ƀing, tơlơi ñu iâu ƀing tơlơi hrăm mục sư, tơlơi hrăm ñu iâu thần học đa, hrăm djăp yơh. Mơi ƀuh, mơi thâo. Samơ̆ tơlơi ñu thâo anŭn lĕ, ñu ƀu khĭn pơblĕ ôh đah. Ñu lĕ ƀuh kơ dŏ pla tơngan arăng hmư̆ arăng lĕ wĕ, ai gơ̆ wĕ, kâo čang jĕ kâo hơdip mơ̆ng anai anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ anŭn tơlơi hơdip kơ ñu hiư̆m ƀơi. Tui kơ mơi pô, kâo pô rĭm čô ayŏng adơi plơi pla wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Mi, mơi đuaĭ mơi tlaih đaŏ lĕ kiăng tlaih mơ̆ng asar truh pơ bơngăt. Anŭn mơi ngă. Tơdah lĕ đaŏ bơngăt kơ lĕ čang, hiư̆m gơ̆ tha lĕ mơ̆ng ñang pral lĕ pơñum ƀơ̆ng gơ̆. Gơ̆ tha pơ anŭn đaŏ mơ̆ng gơ̆ djai, nao pơ Ơi Adai anŭn yơh ta čang. Samơ̆ Ơi Adai hmâo yua ta anŭn, Ơi Adai ñu yua ta lĕ abih bang bruă mơnuih khŏm đaŏ. Mơ̆ng anet truh pơ tha drơi. Khŏm tui duah nanao tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Yua anŭn yơh anŭn ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai mơi tlaih čun tui anŭn bơni abih bang, met wa plơi pla ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mông thŭn mơi mơdung đĭ kơ tơlơi jĭt lĕ biă, hăng tơlơi mơthưr. Anai ñu mơi ruă ruai anai, anai ñu lu mơnuih, mơnuih ƀuah kơ mơi, lu mơnuih hil kơ mơi, samơ̆ abih bang thâo ta ih hil, ta ih ƀuah met wa, ih pơñen, pơñen lĕ abih bang, hơdră. Tơlơi đaŏ, ta ih lĕ đaŏ kơ bơngăt đôč. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ ƀu kiăng bruă mă ôh, kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč. Anŭn anai mơi bơni abih bang ƀôn sang khăp ƀing sem lăng, tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruai ka ƀu djơ̆ ôh, kâo tŭ mơ̆ng rơkâo.